Ibwega mutegeri wa Weru TV nontu bwa gwita na mbere kugwatanira na bautwi kiri mubango juju jwa nchera. Na ntuku ya narua turi nchera ya ekuru ya Meru. Na itukwaragia na Jane na kinya thaa iji tugeta na mbere atutaririe rugono rwawe kenda tuthoma kuma kiriu. Thaa iji uri nchera, kwina tofauti iriku na thaa iria utari nchera? Ai, thaa inu inyi nkwona tofauti iri o mono, nontu kwinyirika kuri ogo, nontu tendi thaa inu ndatigire aana bakwa ibonka, ntiji inya nugwakara nabo, by the way, inyi niu ndabacwagira gia kuria, we, fee niu ndabariagira cukuru, yaani, aana bakwa ni ndarungamagira, lakini thaa inu inya ntikumenya uria gukarakari. Ii, mantu, uma guke, nkwigua inya mbwekete mono ndi nchera, bura gutebwa kurutha. Mbaririria family eku ni aana bang'ana, mukuru oku? Family yakwa ni aana bathatu na mukuru wakwa wa bana, lakini itwamenanire na mukuru kidogo nontu bwa miragara kwa one, two, three. Uni ndona ntiumiria, mwanka ndana nja gwetu na aana. Migaragara iriku bwethiritwe bwinayo? Iragaragwa iria inio, kwa ambiririe kunyua nchobi, gintu kiria ndagura gwatuika inya gikui kia kwenda utumira. Uu akaragaragia inya kiria ngurite inya nguku akarija obio obio inya uu muragaragi. Mantu maingi ta amu uu. Ni mantu jariku uririkana ukauga utikarorirua? Mantu mandirikanaga nkauga ntikarorirua guturira Murungu. Inkwona ntomba umutiganiria. Nontu inya thaa ino ndaumaga ndi, Ngai antongoria ndibanga inya kuuma ara. Ngai ambonekanire aki, Ngai ambonekanira uni nkethirwa ndi ngiturira Murungu na nkethira nkiunjia mantu ta mamu uu. Guti gintu uririkana ugweta Jane ukauga, "Ai, ntikarorirua i gintu giki," tuge kwi ikarika riakarikire tene, ukauga utikarorirua? Ikarika riria akarikire ri ntikarorirua, no mukuru wakwa kaita aku ambirie miragarago, no ri inya athire, nkwinuka gwetu, athire mucii gwetu. Mwanka gwatuika yakinya kagita, ena andu a mwanka gwatuika akarathwa i baba. Ii, ni irio ntakiriurirua. Ikarorirua ni karika riu. Uu itu mari mantu makurikaria. Nate umba gukaranagia na aana baku mbere uingirwa nchera, nate ukaranagia na aana baku na antu ba ntura? Aana bakwa ntakaranagia nabo na uthuku, aana bakwa ibathiku. By the way, inya nokio twatiganie na ithe, ibendaa kuthikira ithe mono, nani ntabaira batikathikire ithe, na ntabera uju tabau, na ibamwathikaira, na ibambathikaira. By the way, inya, yani, mwana wakwa ethagirwa, aana bakwa bethagirwa be polite mono, nontu uti mwana mbira untu bwa rutheo aregana nabu. Ii, inya gwe ukabaira batiumba kuregana nabu, batiuga inya mami akaya atuture nontu itutumirwe, batirega. Thaa iji uri nchera, ibejaga gukuriungira? Ya ndari koti irio baajire, ntugu iria ndatujairwe igamba tariki 6 irio baajire, baya kotini mwanka bathikiria ndatuirwa. Ii, irio mwana wakwa uyu mukuru nwe amburirie, ndi amburia mieri 9 i ntugu igana, ndamwira mieri 9, i mieri 9 ou, ndamwira amburie ndi ukaya ri, ndamwira almost December, lakini inya tugitigana nabo babanini bamburirie ukaya ri mami, ndabera nkaya cukuru ikirugurwa, cukuru ikirugurwa irio nkaya, ndabera ngakarakara, ii, ndaberia nkaromba rutha, ndekerue mbuye. Thaa iji ukarite nchera mieri ing'ana na utigaritie ing'ana? Nthiritie mweri umwe na ntigerie mieri 8, lakini ina remission. Ina remission, thaa ino ndatara ntigerie mieri 5. Nontu jumwe ijumuthiru. Remission, iwathaikwa mieri 9, ukagitirwa 3. Ukabungwa 6. Nontu kuuma mweri wa 4 tariki 6, nkathira kibungo tariki 10 mweri wa 10. Imbi igwikaira inya igita riri uri nchera? Utikio kimbikaira inya ni nonga kuthoma Bibilia, ii, kana kuthi kanisa. Kiu ikio kimbikaira inya, uti kingi nontu inya kuria gutithairwa kubui mono. Ii. Ndenda nandi untaaririe makarika jaria jakarikire igita ria kugwatwa na nchobi ntuku iu. Igita ria kugwatwa na nchobi, ii, Igwakarikire gwatuika aa ndarugaira nchobi, gwatuika tutikwereana na antu ba mucii. Yaani antu ba mucii ndi bambiria kuuga ngwikumia. Yaani uria ndendia nchobi ndona mbia, ndaritithia ngugi bakauga ingwikumia. Yaani inya baba okwa akambiria kuuga ntiumukundia nchobi. Mantu ta maingi ugu mwanka baringira chibu thimu, mara bakara bakimuringagira, na batwiriria mwanka boona nkuruga nchobi, nkugura cukari na nkuruga. Ii, mwanka riria chibu ajire angwata. Ndenda untaririe mam bwega kuma igita riu waruga nchobi, uria makarika jau jethera jakari mbere ukinyira kiri kugwatwa. Oo, mantu ma kuruga nchobi ti methaira mabui nontu we ndikwira baba okwa eja ndari umukundia nchobi. We tukamenana, akathi kuringira chibu thimu. Mamu akwa eja, ndari umukundia ou ou. Kana beja bambiria uringa ituma, ndabera ithini, bakambia kuthura. Ii, bathura, bathura na irio bakathi uringira madam thimu, ati bakiuga ingwikumia, inkubaikumiria, ntiubona ta antu a nkubarumanga, we, mantu maingi. Igita ri betire bagwitira chibu. Ni chibu bagwitire kana no? Ii, chibu. Ri betire bagwitira chibu, weja wathekwa, nata gwakarikire kinya inya ukinya koti? Nkuthi chibu akuja thaa ira bajire, nontu bajire gintu thaa 6 cia utuku, ibajire bangwata, bambira ntairire nchobi, ndatairira, ngutairira, arafu twaumaruka barabarani nontu gwetu gutithirwa gwi kuraya na barabara, twaumaruka barabarani twetera ngari yaja, baba batari ku, by the way, bari naga ugu Mutindwa, bari kiathoni kia my brother uyu aragurana na murana uyu munini. Arafu riria bajire runeni, baya begua nkugwatwa, ndi Marimanti, nontu ndagwatirwe nkira o kotini o rio. Ndi Marimanti, ndarugura thimu, ndaromba madam thimu, ndarugura, ndaringa, baba andingira thimu, amburia nata ukarire, ikuri, ndamwira ingwatirwe. Nkuthikiria na thimu, ndegirua ambia kwina. Ndegirua ambiria kwina, nontu burakenete mono mantuni au makarika, na ndagita thimu. Na ndagitire thimu ntetera arikia kwina, mbigua buria akuuga. Ii. Aciari baba baku ubajukairie atia nontu kuringana na ugwe ibo bakuretire guku nchera, kana ibo bakugwatithirie? Aciari bakwa kagita karia ndaruga nchobi, indari na mbia, na indabafindaa bwega. Nkathi nkabarimithiria munda, nkabachimbithiria munda, nkabarimithiria, ndabarimithiria, nai nkabakethithiria, na irio nkabaigira nyomba, indi bakambiria utumaira. Riria ndonire nkubarimithiria, ri ndabarimithirie gwatuika nkwona ndabarimithiria gwatuika batikwenda uketha, ndabera ni ntibukethera, irio biorera mundani biariwa i mburi, barithirie mburi, indi au no bambiririe kuthura. No bambiririe kuthura, bambiria untuma muthuro, bambiria kuuga ngwikumia. Ndauga naku ri, muntu inya akagwatithua gikombe ri, to mwanka ikirwe kanyua, na nakumba kugwata. Ii, riria tu ndatiganie na mantu amwe, irio mithuro yambirie, ii, mantu maingi ta amwe indi. Nubajukairie na uthuku igita riri uri nchera? Ni, guti muntu njukairie na uthuku, nontu inya my sister bakwa bonthe twithagirwa tutakugwatanira nabo nontu bwa kua, yani bona mantu menderete bwega makwa, bakuuga ngwikumia, inya aana bakwa batiingatawa cukuru, inya, ai, ta riria inya mwana okwa inya tiabitia cukuru, akauga, "Ai, kuuragie kuthi kwira nyukwa akurutira mbia." We mantu maingi, mantu mo challenge inya aana bakwa, nani ntiigagua uthuku. Uti ntugu inya ndagana kumuuria urira mwana wakwa ata. Ndagana ubajukiria uthuku, nontu nkamenya ibatena umenyo. Ntaaririe uria ntuku yaku itherwe iri kuuma rukiri mwanka ugoro. Ntugu yakwa guku nchera, itithairwa ithuki, nontu inya ba madam betu ukabaira uri umwajie, ibakuthikaira nontu tekoro ndatindie mbajitue. Madam umwe andombera ndawa, ndameria cia Panado, alafu thaira ndaregirwe bwega, nkumara kuthambathambia stairs, ambira nkathambia, ethira ntikukare nkwigaigua bwega nkathambia. Ii, ndamwira i sawasawa, lakini ambataire rui, ndabataira rui, bathambia stairs. By the way, madam betu bekuja bebega mono inyo. Ukiathika, bakujukagia bwega mono. Ii, ningo ki rui ja njaru njaru, irio bakujukairia bubui. Njaru njaru ta iriku? Njaru cia, watwika kira ndarika uri umwajie, kira mara urirwa ukauga uu, ii, irio bakujukagiria buthuku inya bakugura. Nandi ndenda untaririe mantu jaria uthithagia kuuma rukiri mwanka ugoro. Uria ukairaga, ukaruthathura tumantu twaku, mwanka igita ria kumama riakinya ugeta. Kuuma rukiri, gukira rukiri ikwiria, gukira rukiri ikwiria, alafu tukanyua, tukauma ara kienini, tukanyua ucuru. Twanyua ucuru, alafu tugacoka, ngacoka nkaithuranira, nkathungira industry gutuma, alafu twatuma tukauma ara gintu thaa 5:30, tukaa tukaria lunch, twaria lunch, tukathungira nyomba, twakara ondini twakara mwanka thaa 8, tukauma ara tukathi industry, tukathiria ithaa 1, thaa 10 tukauma, alafu tukaria irio, twaria irio, tukathungira ondini na tutiuma ara kairi. Ii. Mwanka runene kairi. Mwanka runene kairi. Ukaranagia na antu guku nchera, kwi bo withirite uri na uchore nabo? Ii, achore ibethaira bari ku, nontu ta ba tumite nabo na au bwa Marimanti, itwithairwa tugwatanirite nabo nontu tirio twamenana, na uti muntu inya twamenana noe uku nchera, by the way, mbuga inya uju tukumena noe kana mwira kimandamu aturwa, na uti we wambira kimandamu nturwa. Twithairwa tukari nabo bwega mono nontu inya ukari kwio nukwaria nae, ni ntiumba kwaria nae, angukiraira ngaiciitira. Ni mantu jariku waragia na achore baba baku ja kubwikira inya? Mantu ma twaragia nabo, ingeragia, turi o ndini, ingeragia kubathomera Bibilia, bamwe bakathikiria, bangi bakarega kuthikiria. Aya, bangi bakauga bo i Baisilamu, inya ukiaria au, inya ukiaria na Bibilia, gwatwika bo nai bakwaria ciao, ka gwatwika inya bakutha karata inya batie na ini. Gwe no utithurira muntu nontu bwa gutwika, lakini kwi bo bethairwa be serious, bakauga inya itu mbarombithie, nontu gwetu ti bonthe barombaa. Igutwika bamwe na bamwe batirombaa, alafu imbarombithagia, na kwi bo bendaa kuthikiria kurombithua, kwi bo bendaa kuthikiria Bibilia mono, inya runene bakambiria inya ruuju ukoorirua ututhomere Bibilia. Ii, nio thina ni ya Bibilia, Bibilia kithairwa iri ikuromba, na ikegua iri na antu baingi bakwenda inya umitonganga, inya bamwe batakwenda inya kuthoma. Mwanka mwene akarega nio ta rimwe. Ii. Ni mathina jariku bukurukairaga guku nchera? Kwanza ta ugwe, ni mathina jariku ukurukairaga guku nchera? Guku nio kuuma ndajire uti mathina ndona nontu ta ri ndajire irio ndajitue mpio, ndauga mpio nio, ndathi ndapegwa ndawa, ndanyuire ndawa tiribu ciiri cia mpio, alafu ndauga nontu climate iguchenjia, at least nkegaigua bwega, na kuuma riu nkurikia kunyua ndawa inu biumia biiri bithirite ntegua uthuku. Wauma nchera, ni ngugi iriku ugeta kuthithia? Uu ndauma nchera ntikwona inya ja nkathi bwa mucii, nkauma nchera, nkathi gucwa ngugi, no nthi inya Nairobi, kana nkai Mombasa. Ii, inkwigua kwi kurutira ngugi naaku nontu inya ithaa rimwe no birege inya kuja bukaranitie na mwara nyukwe, kana bukaranitie na abau, inya akigagua nai. By the way, nkwona ta ka nkathi inya mianka 5 ugu ntaumba ukinya mucii. Aana baku nabo? Aana bakwa batithairwa bena stress mono, nontu inya aana bakwa uria mbaragia nabo a thimu, ibu batosekaa, kana uria mbera ibu batosekaa. Batithairwa bena sumbua inyingi ura. Bora aki bakona bia kuria, bia kwiria, nontu into ta sabuni ikio batumaira mono. Bora aki bira bagwitia bakeegwa, batithairwa bena stress. Kwou wauma aja nchera utita kwona aana baku ugeta gucwa ngugi Nairobi? Nontu inya ngatara ntugu ta ino nkathiria mieri 9. Mieri 9 iu ikathira ntona aana bakwa. Mieri inu 9 ara bakeegua bari, nio bakendeea gukara. Ii, mwanka mianka inu ithire. Ii, lakini nkethairwa nkibamenyera inya bari au bakeegua bari. Ni mantu jariku uthomete gukara guku nchera? ti baragutuma. Jaria uciritanite ugwe kimaisha, ukauga, "Nontu inkarite nchera, nthomete kina na kina, mantu jaja jomba guntethia kiri muturo jwakwa." Mantu mara nthomete oku nchera, maumba guntethia. Inthomete nkona muturire jwakwa uu jukinyitie, imbatiri kwigua ndi muntu Mukristo, imbatere kwigua nkirutana inya aana bakwa kwithirwa bakimenya Murungu, na inkwigua kwithikira mono, nkirombaga inya Murungu mono, inya ukagita mwana wakwa umba kuthungira nchera, nontu inya imamo bia nchera tia bikwithirwa bibui mono, bia kumama, nontu kithomo kiria nthomete, inya mieri iu yonthe uti gintu inya nkagwata na njara kuuga mbecha ciakwa iji icio ndagwata, uti gintu inya, yaani, gwe mantu jamaingi inthomete. Kuringana na gukara nchera guku, nukwona ta ka maisha jaku jathiririte aja kana? Ai, maisha makwa inya mati mbaru. Maisha makwa inya ndiona jende makwambiria nontu ndaringa mbica, mianka ekwa ninga Ngai akambenda mapema. Ii, ninga Ngai akambenda mapema, kana akambenda ndi a nchera. Ii, inkwona inya Ngai inya jeka akantharima nontu inya iroto biakwa bia ndota, inya maiririria makwa ma ndota, ndota inya mwana wakwa akithungira cukuru secondary, mwire a ngari ekwa. Ii, nchitaniritie mwanka mbakikishe nkugura ngari. Ii. Numbirire utaiganagua na aciari baku. Gutukwiganua kuku gakwambiririe kagiita, kana ni atia kwambiririe? Kuria kwiganua kuringana, nontu inya maatho okwa, ara ndambirie kujukia mantu, ara ndambirie ku doubt ki aciari. Maatho okwa akari nthi, inya yende anyuite nchobi atogona. Augaga akauga atiri, auga akauga, "Mwana wakwa uratambajithia, injini aki no atambajithia." Irio na ndambirie, yaani inya aria mugambo uu, nkaju note, nkauria, "Nata mama akuuga uu?" Ngakira, we ntaria, ntacugurike. Lakini igwakinyire sometimes, twina my sister uu mukuru, mami ambira atiri, o tukirima, irio bikoneka, tukathi, shopping ikaruthwa, athi, ntugu ingi ntakari na panti. Ndera mathe atiri, "Uthi gwathi thoko ri, ungurire panti." Athi atangurira, agurira my sister uyu mukuru. Omugurira, ndamuria, "Mami, imbi igiririe ungurira nguo ira nkwirire?" Ambira, "Gwetera, uju no akauma mburi ndijage mbere, ugwe uri umunini." Nkuthurira au, no kuthura gwakwa kwaumire, inya ndata cukuru, nguta cukuru, ndathire kwandikwa mwanka ndaigurira nguo ciakwa. By the way, ndathurire agu inya thaa ii mbiga nthuri nontu bwa kiugo iku. Wambira no utere cukuru, waterere kirasi kiriku na imbi gitumi kia guta cukuru nontu utagurirwe nguo ino kana ni mbi? Gitumi kia kiathimire nta cukuru, inya ki kinene, igutuika kuuma ndathungire cukuru, ngitera cukuru class 4, inya ntathimirwa nguo e cukuru, lakini bangi ibathimairwa. Bangi bariku? My sister uu mukuru nagurairwa nguo, nontu bangi baumite nyuma batari bakuthi cukuru. Ii. Kuringana na ugwe, nukwona ta ka aciari baku batenda gukuthomithia, kana ona ati umba gutwira gintu ta kiu? Kuringana inya ki aciari bakwa, kuringana inya bumbonete, inya bunthomete, inthomete, batiendaa kwona muturire jwakwa jukari bwega. Ii. Inya kwa mbumite na kuu nkinyite, i Ngai antethetie. Ukwona ta ka aciari baku batakwendete, kana nate umba gutwira uria ukarite na aciari baku? Aciari bakwa uria mbumba kuuga, aciari bakwa niu ndiona ukuuma tene. Irio batambendete nontu inya indari na into biakwa, inya nkija kugurwa nguku, indari na nguku ciakwa, nguku 20. Inya baba acirire na ntugu imwe. Inya iria ciatigi igiciara, gwatuika i makome amakuriwa. Yaani makome inya matikwona kii gikuria. Mwanka gwatuika gintu kiria nkona iga ndonire kamwera kamwe ki, ndenia nguku inu cionthe nguku 20. Yaani, kuringana na bu ndereirwe aciari bakwa batiendaa kwona maisha makwa makari bwega, Na inya gukinya u nkinyite i Murungu. Ii. Ndenda nandi gukwaka kanya gakathongi, utege kamera iji ukethia antu bonthe baria ukwenda gukethia, na inya kethira wina kaugo, ubere. Ndingi kwenda gukethia babokwa, babokwa enja, Faustino Ntiri, na ndingi kwenda gukethia mamu okwa enja, Grace Karemu, na ndingi kwenda gukethia my sister enja, Rubenjina Kamunda, ndingi ukethia my sister uyu atigi na ana bakwa, Wachike Muthoni, ndingi ukethia Cheruto Nyeusi e Mutindwa, my sister, ndingi ukethia Pastor Evans e Mutindwa, brother okwa uria mukuru, ndingi ukethia Newton Chabari e Mutindwa, brother okwa uria unthingatite o munini, ndingi kwenda ukethia uu agurana na Amani Mwambi, brother okwa uria urigitie. Nai ndingi kwenda inya ukethia ana bakwa. Ndingi ukethia ana bakwa Emmanuel Munene, ndingi ukethia Magdalene Karumia bari nja, ndingi ukethia Samson Rwaria e nja, ndingi ukethia inya mukuru wakwa Sausi Mwenda e nja, ndingi mwira amenyere ana bwega, na agerie juu na chini ya ubarira inya fee iu itigere ya 470 cukuru ithirikire, batikee kwingatwa cukuru, abacurikaire mwanka riria nkaya, mwanka riria nkauma kuu nchera. Na ndingi ubaira bakare bwega, inya ethira indeki, ntikuite na ntiajitue, no nkauma no tukenderea na maisha bwega. Numbirire brother oku wi pastor, akujukairia atia uri nchera? Kuma ndajire oku, ataya kundaitha, lakini ntamenya gitumi ikibi, nkauga nwa kwithirwe gitumi giakwa kiri we. Riria ena mwothi kanisani, akandingira thimu, akantumira message, akambira ndienda uja na kina na mbeca igana una, ndingi kuuga gikui kio gikeno giake, lakini riria ndi nchera, kana riria ndi thinani, atiumba kuja undaitha. Ndingi umwira inya riu ibwega na akare bwega. Ii. Ni bwega sana, Jane, nontu bwa gututariria rugono rwaku, na ingwitikia antu babaingi bakuthoma kuringana na uu watwira. Mutegeri wa Weru TV, au no twakinyira muthia jwa gipindi giki giaku wendete gitagwa Nchera. Twonane kiumia kiu kingi, uni mbitagwa Maureen Kinya Kirimi. Ukaigua nthoni niuntu bwa kwira antu rugono rwaku, niuntu rukabekira inya.